wapang belai sasi tama hasinai sakni rothai kagani bangai jom daya kagani bangai jotono kelai wapang jotono serai ke belai kerayu tikai no soitro mase ngaba angbo kisa ani nukungo kisa problem toma bai hani bango angkitni phalai phana boibo bache sithung angbo mukto balak sithung takut saniru ang kojago ang kijang no mana ya ang dukong kaman ya do joto takut sunang koyu ang khatung manisi drang dara khaganaro drang diji won pa bache sithung hayo ni yak bolu wajati ang sajago Koroksa Triprasa Citramohon Jamatia Mongoino Belai Kamang Sileksa Mokol ni mak jingte mak diri orza Nukhong ni jingjal ni bagay no honay niya Sak ni kitni nono Phala nang sinay hanay Lukurok no Koy horma ni mangpli Dofa ni TV bo Te tanggay bo phala nang ka Sray ki sukruboy Say na liya no So yakaray na itong di Dofa ni TV mangpli bo Hai lam sogot sini Dofani TV channel jara nai to nai rokno blai ne hambai inke je chini ro subscribe khai tongoi je viewers rok khai tonai no blai hambai tini sing aro jaga phaisok phaikya killani wo aro ni killani sib mondir sing phaisok phaikya yaro kaisa nangkok mani bisingo sing phaisok mani bisingo kai khoroksa tai sasnai mane live kaisa live ingkangke blai precious no jaga জীবন বাংলা ভাষা শুনে জীবন গানকুলাই নাংকুক মানে ইনকে আর বিসিঙ্গ লাইফ ইজ ভেরি প্রিসিয়াস বজতনে সিব বনে বাগাইনা जों আর জায়গা খরকসা সিনি তাখক সিনি তিপ্রাসা চরিত্র মোহন জমাতিয়া জয়েন কামিনি কাপিং বলাইনি কথা এই পিত্রা ময়াল কিল্লানি bo khoroksa sini yong sing hosnai ang blai nangkuk mani tang bono tamai sasnai kaisa tasnai dukhi od sasnai nakeba je jara nangmani jagang ke khatung khaja de sasnai e om hai jaga ni bisingo bro sungni ri hormani jagolo sungarok sung phaisok paijang ke sung sini yong bai kerengnai bo hu je kitni jara nang tongnai rong ni bisingo bo sungna koi sarka ke o life precious sing sawane bangai ara bisingo no tongo je kabangma je nangnai rok nangi mana enke je bone bangai engke sing tamai sasnai bono kaisa sentiment haji sasnai bo haing thang pia ba bo je nangkok mani jara nang tongnai rok no je sini borok ungthang na komuni borok phan ungthang je nang tongnai rok no bo koin bang ni suni re horjaka kita bok sung sebai sukrubai sai nelane bot tamane bagai bo bono om haike ba sini je bising je sini kidney bo hai na je nangkok mani no bot tamane bagai bo rogoni nangka mana rogonai na om haike je nangnai rok no rogoni bo tiar ngin tongka bono sung sebai sukrubai sai nelane ke nai tongni Inki yong ke sagra de puilao yong ni sinimung sisung lagi rasna yan kini Citra Mohan Jamatia ani para ka pengbelai moyal ke pitra PS ke gila Inki yong sagra de je nungsung sahar mani ke mahai kitni ni bangai ang nangkhang ke buino ronai o kok no ti si sing phaima ba ke phia ba aro te temane bangi bana boi bai je saja ge je ngkhana tama bo kisa sukrui kisa sai khna gade bo saja ya joto takok bukuk sini media takok no dopa sendel song TV sendel na ang belai khak sangma hanjangma khunuma
te ani ta ko ko nai tong nai jara tv nai whatsapp khulok nai ne rong na go ang facebook khulok nai ne rong na go ang so to no kuno ma han chang ma ni ro ano map saya sakang ke map khebe jadi ani sama tong khang ke ni ra ana hamari ro ba jadi ang tani kidni ro ni ma ha ka sal si thang sal le pailang ya bisis bas si thang pan bas le pailang ya into ang tole an si borong ni jibon tang bang ba hani bang oi ani boys to thang sala ha hani bang oi jara nang tong nai takhu bukhuk song ama baba rok rok nang khang ke ang mane dan hai phang kha mane hiali mane kisa to nung bo hiali ana kisa yak pholo jadi mane ang bo kisa rosnai ani bai to win ang maring kha takhu media song no jara nang tong nai rok bini do phang thung je phanang thung borok khang ke nang nai tong nai mase tong janai ang hai do saklai tong nai borok nama nai nei ang takhu media song no maring jakha Engke yang teke seperti yang ini umur ini boys lo tak busrok nai. Umur kena 68. Engke teke senu khongo khorok busukrok tongmani ta busuk jorawa. Ani nukhongo जों gनै srai selama sak tongmani जों ketan tongjawo ge besak gनै beri hanjir hojak mangta. Ki yang ke ini bihik yang beri le bahai. Tong sole go inu bo motamoti sole tong. Engke nukhong lo tak bah ke salai tongmani. जों nukhong kono mate motamoti hai जों sole tmasnai kamai ro khalai jamalia kedo san kisa tong ani nok baro nita mono bagara roi salai jaw. Engke yang teke sing tabak tasung tak oro ini oro omonogo tak ri kesagro kazar kono. Ke oro nang tomat khai tongmani. ang bo belai hambai samani kau ang oro si mondiro hoda bai mo yelo bai ber jagai orang hai pujari khai tong jaw rengya siapana de bina ang bisas khai ma bai de bina hamjagai ang khumbarsa salopan bogoi tong jaw Engke yang busuk zorate ora je nang ora amo pujari khai mane busuk zora busuk bisi busuk kai tong ta. 19 sing mani 2019 sing tabak sobis ka khai diba 2024 khai tong kete tabak te kaisa koks kereng pisinai pulani kongna sung tereng lai pisinai ke tabak bisi busuk zorawoi mane nang ke ba busuk mas kai tong ka oma ke je boije nang nai no dan khai ni bahai rom ni bagai bisi busuk mane nang mas kai ka wa sok mane om hai no ko tak soitro mas mane te 2 sapta tong si soitro ge soitro wong ke joto bo phang belai ba phang belai sasi tama hasinai sakni rothai kagani bangai jom dai ya kagani bangai joto no kalai bo phang wa phang joto no srai ke belai krayu tik hai no soitro mase ngaba angbo kisa ani nukhongo kisa problem toma bai hani bangwa ang kidnik phalai phana boibo base sithung angbo mukto balak sithung tak sonirwa ang kojabu ang kijang no mana ya ang do khongai ka mani ya do joto tak sonang koyu ang khatung mani si drong jara khagna rok drong ni jibon pa base sithung hayo ni yak bol wajati ang sajabu sung nai ne ke blai wasok na ke pila na sai pe ha boni jigi yong ni jigi wasok ke blai sentiment dukho ni kok ba hun ma hai klai kintu te kaisa jera je nang tong na bang ke busuk sibono sung rutuk wi maya rang tong phano je lang mana pai ma hai ma tong phia ba boni family ni problem matters pa ngai mana na teman bang ibang mana na ke buino dan khai khushi ki ba buino rone bang phang khana phia ba om hai ki sung mokol mukti klai maro bo sung nogo inke sung om hai rokno sung mulai monote bo sung sukro bo sung lai nai inke yong sagrade ni tak kitni ni bang si sung salai ma ba nang kai ni de phalai na kaisa de na bo ma hai kaisa ro nai kaisa bai pa ang san sal na plet pasok phini ble geu kaisa manai bu kaini nos dong phan kaisa ma khang ke kaisa bai pa thang na bu ba kaisa ro nai ki yang te kaisa sung nai om hai ke tabok ron ri tak sini lukurok no jara sini sen no nai tong na o sini mang ni bising tei o je nai tong nai no tabok je nung samani ran amo nai mani bol lukurok no nung ba ke tak bus kang bisi je jara thang tong nai ron bagai nung ba ke kok ko sana bon ti
Jara nangi tongnai rok ani oro thaningo na khangke thangi mani barong kedeng no tongwi manai sini boys to mane sarai kalo demi sing mai tongo kitnik ke 80 bosor 85 bosor thangi manai thanglang thang nei ani no nawi phane ang hai ni bang joto takhusna ang message to ko bo jara nang tonga ke na phai bai jadi ang ronai ang siga tongo mote ka sako tak soitro bisingo nikas nang ba soitro bisingo soitro mase bisingo no te dui sapta tongsi ni rok nang tonga ke ro isa wa ang buyak pholok di sama ba mane ko onji benke binimoy selai lei ma haita nge nung bu sekang ro phai sukti patro khadi nung doktor baire osi ses to khlai nai baire o thangani hang ke nung ba 2-3 mas pari phan thangnai joajok khang ke ang apro pan soyu re dije apro pan soyu tini telang nai ke tini phan ang thanga soyu ani bang kuna apatti kare bo soitro sekang le ni ro kisa ano yawa pholok wai janai angki yang te kaise sungnai tak soitro sekang si sama ba bone jodi soitro lai thang khang kale u tabok je nang sama ne bone ronai hi mane bone nang stop de khai nai na bahai imbo bo kaisa kok no bo tak soitro bisingo no jara nani honai rok ro phai khang khang ke yakisa pholok phai ja khang khang ke ang bo je nang pro no ang ronai bo pro nang nai sami ya deba tak tini 2 tarik April ya de 2024 nge ba tak 2 tarik romani nirok khona soni tini je propan nirok soito skang ro phai ke ba ang bo muk tong kha nge ang je nang pro aprop ta ang phai sinai mane tini sinang sinai tini telang sinai no nge nirok tini anu yak folowoi telang gi manai je propan nge ang ro ni dire di tong ek bosor ke ek bosor pa ro sinai to bo pan ang ro sinai je ang tia tong sakta je ang tia tong sa ro telang sinai tia ko sani ao sang tabok sini yong okra sini sai te be sini sai tin tir pra sat takuk okra bone ok sung bone ko sung khana laikya je soitron bisingo no je bone je nangkuk mani je family matters ni bisingo bone haipan ang kana bo pia bo o soitron bisingo no bo mikas ni sai khana raka bo bone bagai bo nang mani bising tong khana engke je jara nang neng rok je sini borong thang je komuni borphang teng je kathang tong nai rok boni borong kisisuk phana borong deram phan angi mangkara kok na kok failure pang kana kitni kaisa ba kainai ke boni thani bo chaksini yong thani bo koimung narak mane bagi ni singar phaisok pai kan ke aro sing boni tolaw sing ni kumar roi nai nang mum roi nai address roi nai jara nang nai rok tini ni bising sang video publish khamini ya galo no ni rok contact khaimang ha ke khaiwi nai bo bai bosuk bhai ngai nai bo bon thani bo ni rok contact khaimana ke sini Dofan TV channel wasung phai habanok ni bisingo blai ke hambai maro ang wahai ne joto ta ko bukok ngai tong nai jara mobile nai TV nai bas Dofan TV channel no nai tong nai ta ko bukok sono belai ani khak sang ma hanjang ma nerang nang tong ha ke ne na phai ba jadi ang rawani je pro na ni redi tong sigar tongo ar media ta khok sono bo ani hambai joto no kulum pai saka hambai joto na hambai number na de ang punya sneaker do mati tong oh yang ini